Meta ngadep sini. Iya. Untuk yang berbayar itu kita yang pakai kamera. Oh. Kalau pakai handphone nggak apa-apa. Naikin ke atas. Koko, Tuh. Coba. Tajam ya. ngadep sini. Mau foto. Tunggu. Kita nih videonya itu kesian. Mau foto berempat, saya foto Enggak. kan? Enggak. Silakan kalau mau foto. Boleh. Nih.